Salut les gens, vous écoutez Friandise, épisode 14. Dans l'épisode 13, j'ai aligné des bruitages de manière plus ou moins cohérente, et aujourd'hui, j'ai rajouté une voix, enfin deux personnages, et maintenant vous pouvez comparer avec ce que vous aviez imaginé, et voir si ça correspond. Ok, ouais, j'avoue, tu sais danser le Charleston. Je te l'avais dit. Pourquoi on reste à la cave déjà? Il fait trop chaud en haut. Il y a trop de mousse. Ouais, on fait une partie? Allez. Normalement, faut pas que la balle elle touche la table. Ah si, c'est vrai. Bah, vas-y, on recommence. Et voilà, sous le frigo, bravo. Non mais t'inquiète pas, j'en ai une autre. Waouh, elle est vachement lourde. Attention. C'est parti. Le miroir. Ah bah bien joué. Hein. Mais non. Ah, le frigo. Bah au moins on a retrouvé la balle. Oh là là. T'arrêtes. Hein. Et hop, mais non. Oh bah voilà, elle est dehors maintenant. C'est bon, t'arrêtes. Vais la faire fait. Bon bah j'y vais aussi. Tu vois, il y a plein de mousse. C'est trop ennuyeux. Ah, j'ai trouvé, super. Mais il fait quoi lui? Mais attends, mais il nous fonce dessus là. Je vais le stopper. C'est parti. Wow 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 wow. Ok. Qu'est-ce qu'ils ont On va avoir des problèmes. Hein. Tu commences à faire n'importe quoi là, c'est abusé. Arrête avec cette balle. Ça va, hein. T'es pas très drôle, toi, non? Pas du genre fun. Et voilà, bah c'était sûr. Tu casses des voitures avec des balles de ping-pong lourdes. Oui, bon, ça va, on a compris. Forcément, il y a un moment, il y a la police qui vient. T'arrêtes maintenant. Et qu'est-ce qu'il fait lui? Pourquoi il s'arrête aussi loin? Monsieur l'agent? On est passé nous, je te rappelle. Mister Deputy? Mais attends, mais il sort un gun? Vite, cache-toi, cache-toi. Derrière la voiture. Mais c'est quoi ce calibre? C'est un canon quoi? Heureusement qu'il fait pas très Si bien. je suis blessé à cause de toi, je te jure que ça va pas aller. Hein. Wow. Qu'est-ce qu'on fait? J'ai une petite idée. Ok, super, tu fais exploser des voitures en fait. Oui, bah au moins on est sauvé, c'est bon. Faut qu'on se barre là, on est vraiment dans la merde maintenant. Mais dépêche-toi. Allez, prends à droite dans la forêt, vite. Ok. Je crois qu'on l'a perdu. Pourquoi tu respires comme ça? Bah c'est vachement fatigué en fait. Waouh. Ouh. Wow. Wow. Eh ben, chelou ce rêve. Déjà c'est nul quand on les raconte, celui-là je sais pas si je vais le garder pour moi je crois.